ХӀинца хьайна хӀун хета, хӀун эр дара? Суна? Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Суна хетарг-м, это, массо а бусалба стагана хеттарг ду. Уггар хьалха стаг бусалба хила веза, тӀаккха нохчий хилча могуьйтур дара сайга хаьттича. Хьо 40 шарахь, со кога ира хоьттичхьана, цо мел беш бу бохам, хьо керста наха беш бу. Сан ши ваша вийнарг а керста нах хета суна Казахстанехь, вай дай выселять бинчу. Со кхоьллинчу Делора боху бохтуй бу-кх. Со гӀода юкъа ихкина, араваьлчхьана, лелийнарг а, динарг а къонахчо дуьйцур дац, дийцинарг къонах а вац. Дера дуьхьа деш ду ша дерриге, аьлла. Шеко ма ца хилла сан даг чохь дуьйхьа хьуна. Веданам ведам ю, кхетий аьлла. Лаьмнаш дӀашаьрдичи а дуьйхьа хьуна. Бусалба стаг, бусалба дог кийрахь а долуш, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ ала хууш волу бусалба стаг дуьнен чохь а волуш, керста тоьлур ву аьлла, со тешаш ма вац. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. И сена тӀехь хӀинца-м дӀатоха хӀума ю, Дала мукъалахь, кхетий. ХӀилла а Ӏемина вай нохчийн кӀенташ. Шадерриге гӀалатло сена тӀехь хета хьуна суна аьлча. Йохийна йолу танк вай кӀенташ, ас йохийна олу. Эккхийтина тӀай, ас эккхийтина олу. ТӀаккха вийна волу гӀазкхи ша вийна олу. Иштта ала мегар дац. Оха бахьана лелийна, Дала ша хӀаллакбеш бу уьш аьлла. Ала дезаш дара и хӀума. Кхетий аьлла. И куралла Далла а еза хӀума яцара и дуьхьа. Кхетий аьлла. Ас дина хӀума а дац хӀокху тӀемехь. Ас бахьанаш лелийна. Дала со Ӏалаш вина. Патармаш кхачалахь, арш тӀехь летар ду. Арш дуьхьа, кегделла меттиг хилахь дуьхьа, берзо санна дуьхьа, тӀекхидетталуш легаш Ӏуьйдур ду. Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ бохуш, Далла дуьхьал синош дӀадохуьйтур ду. Селхана хӀокху дуьненна а везаш, аса нехан санна доьналла долуш, дика кӀант, парламентехь болх бина, Хантиев Юси, хӀокху куьйгаш царний дӀавуллуш, цӀа юххехь хилла со. Сайн гинарг дуьйцур ду ас. Ас лахтийчи, ой, кховдочу хенахь, со кхоьллинчу Делора вела ма велара. Тхох ваша ма ца ваша. ХӀунда аьлча декъала хилла. ХӀумма дац. Салам дӀаварнаш доцун. Цомар ваьлла и, да. Сержа-Ойла. Сержа-Ойла ваьлла. ТӀаккха дӀа мичахь метта воьлла? Хьо метте иштта охьавоьдучу нах. Цхьа кешнаш ду-кх. Аьрру агӀорна, больницина тӀехваьлча. Вина ара волуш. ХӀа, ара волуш, дац, хьо больницина тӀех ма ваьлла, аьрру агӀор кешнаш ду-кх. Мича ваьлла хаьа, тӀаккха хӀокху Ойлара вара, и Дела реза хила, хӀокху Ойлара кӀентий дика хьойзи, каш доккхуш, вуьшта а, леча бохуш. ГӀеххьачул Ӏилмех а кхеташ, дуьхьа, орӀа а хӀума а хууш волу стаг волуш тӀе дара и, дуьхьа, дукха хабарш дуьйцуш вацара и.